Doesn't even matter. Qádirli aǵayin! Assalawma áleykum, qádiri qan ulınday qáriyalar! Assalawma áleykum, bir qolı menen besikti, bir qolı menen álem terbetken, aq jawlıqtı, altın qursaqtı analar, Alla dep barshańızǵa sálem berdim. Dáretsiz qara jerdi baspaǵan el, barshańızǵa bir Alla razı bolsın. Berdaq atındaǵı nomer 6-orta mektebiniń 1965-1975-jıldaǵı túleklerdiń 50 jıllıq keshi qutlı bolsın dep taǵı da bir qattıraq, qattıraq qol urısı, xoshametlep qoyayıq, qımbatlı aǵayin. Jas ómirdiń qızıqtı qushtarı gúl, baǵban ustazdıń bawlaǵan qusları bul. Sol quslardıń birazı qanat qaǵıp, ómirge aq tilekpen ushqalı tur dep ortamızǵa sol túleklerdi xoshamet, húrmetpen Asabanıń altın ordasına qarsı alatın bolamız. Doslarınıń ar-namısın qorǵaytın, otırıslar onsız qızıq bolmaytın, sınıptıń sulıwı edi kezinde, shaqıramız Eliwbaeva Oraldı. Xoshamet qayda, aǵayinler? Eliwbaeva Oral. Hár jıl sayın ustaz apay sońında, toylarda júr dombırası qolında, ózgermegen Ábdirova Taljan, áli de júr sol ónerdiń jolında. Ábdirova Taljan! Xoshamet, aǵayinler! Ustazben qobız zerdeni úyretken, ey, 42 hárip. Sur kóylek aq fartuk penen kiyiwshi qızlar sánińiz, aq kóylek qızıl galstuk jarasıwshı edi bárińiz. Hár dúyshembi shash boyalap keletin, ertesine boyanıp qas teretin, piyazı qız Tıranova Gúlnara, разборkanı úndemey-aq sheshetin Tıranova Gúlnara. Sıyıq qılıp jol partamen taxtanı, doslıqqa ashtıq qaqpanı. Gúller bolıp jayqalǵan átirapı, doslarına kóńli jaqın álem. Usı keshke Tarazdan kelgen, shaqıramız Esikepova Dinanı. Aq kóylek qızıl galstuk jarasıwshı edi bárimiz. Sur kóylek aq fartuk penen keliwshi qızlar sánińiz. Aq kóylek Kóship keldi jas kezinde Parijden, góshlik jegen mektepke alǵash kelgennen. Shaqıramız Qojanova Rayanı, ádemi bolıp qızǵaldaqtay terbelgen Qojanova Raya. Er minezli qızımız bar taǵı da, boyında joq jaǵımpazdıq jaǵı da, gúldey bolǵan Suleymanova Ratlana, shaqıramız ortamızǵa saǵına. Suleymanova Ratlana. Ey, meniń mektebim, sur kóylek aq fartuk penen keliwshi qızlar sán. Bayan ánshi qalıqlaǵan dawısta, ózi aqın baǵındırǵan tabısta, Rinat Zaytovtıń aytıstı ol kezinde, shaqırayıq Sársenbaeva Bayandı. Bolsaq ta áriy, seni de júrmiz saǵınıp. Mektep gezinde boldı taǵı sarı qız, úziliste oynawshı edik bárimiz. Kel ortaǵa, Musaqulova Sapargúl, doslarımen jadırasın janımız, Musaqulova Sapargúl! Sabaqtı da jaqsı oqıytın qız edi. Aq kóńildi ańqıldaǵan minezi. Klara qız shashı sarı bolsa da, janǵa jaylı appaq onıń júregi, shaqıramız Qudaybergenova Klaranı. Aq qorında shayqı ómir súretin, Aldashova Jumagúl dese biletin, sabaq aytsa qıp-qızıl bolıp kúletin, bir dápteri qalıp qoyǵan qaltada, erinleri kók-se bolıp júretin Aldashova Jumagúl. Baslawıshta bir sınıptı basqardı. Ataman bolıp jawdıratın taslardı, bala kúnde qaysar bala bolatın. Shaqıramız Qozbaev Bazarbaydı. Temekini shegiwdi ol tastaptı. Dombıra tartıp úyreniwdi baslaptı. Aqın Biysenbaev bul Marat keremet bloger bolıp baslaptı. Biysenbaev Marat! Uyıqlamay túnge ábden kúyetin. Shaqıramız Qaljanov Timurdı, bala gezde sporttı ol súyetin. Qaljanov Timur! Súyinbaev Polat aǵa, qaydasıń? El sıylaǵan aǵasız ǵoy. Mańǵıstawda aytısta Balqımbet Imash penen aytısqan Súyinbaev Polat aǵa ortamızda. Al, kele, kele, qımbatlı aǵayin. Al, bárekella, qımbatlı aǵalar, apalar. Búgingi 50 jıllıq keshińiz qutlı bolsın. Usı barsha tileklerdiń húrmetine bir keremettey án shashıw, mektep áni barshamız bileyik, bir kóńildi kótereyik. Quwanıshlarıńız qutlı bolsın, aǵayinler. Al, kettik, barshamız bileyik. Berdaq atındaǵı nomer 6-orta mektebiniń 1965-jılı, 1975-jılı túleklerdiń 50 jıllıq keshi qutlı bolsın. Al, kettik. Klasslaslar, biyik, qánekey. Klasslaslar, kelemiz, kúyew ballar. Húrmetli túlekler, 50 jıllıq keshińiz qutlı bolsın. Bárekella, aǵayinler. Al, quwanıshlarıń qutlı bolsın, otırıp jayǵasayıq, qádirmenli qonaqlar. Berdaq atındaǵı nomer 6-orta mektebiniń 1965-jılǵı, 1975-jılǵı túleklerdiń 50 jıllıq keshi barlıqlarıńa qutlı bolsın, aǵayin. Al, otırıp jayǵasayıq, qımbatlı doslar. Al, quwanıshlarıń qutlı. Usı kesh barlıqlarıńa juǵıslı bolsın, aǵayinler. Ortamızdı ashayıq. Barlıq qonaqlar, húrmetli aǵalar, húrmetli apalar, barlıq qonaqlar, LED ekranǵa nazar burayıq. Marhum ustazlarımızdı bir eske alsaq boladı, aǵayin. Al, jigitlerimiz dayın bolsa, svettiń bárin sóndiremiz. LED ekranǵa nazar burayıq. Video beyne dayın bolsa, ármen qaray jalǵastıramız, qımbatlı aǵayin. Al, kettik. quslar, qurdaslar. Biz dáwirde móldiregen aspan edik, bárimiz bir ómir jolın baslap edik. Ármandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Biz dáwirde móldiregen aspan edik, bárimiz bir ómir jolın baslap edik. Ármandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Árman quwǵan, qıyal quwǵan gezim qayda? Qurbı qızlar móldiregen kózim qayda? Sol alǵashqı alawlaǵan sezim qayda? Ármandaslar, qurdaslar. Biz dáwirde móldiregen aspan edik, bárimiz bir ómir jolın baslap edik. Ármandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Biz dáwirde móldiregen aspan edik, bárimiz bir ómir jolın baslap edik. Ármandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Árman doslar, abzal doslar, zamandaslar, qarlıǵashlar. Árman doslar, abzal doslar. Árman doslar, abzal doslar, zamandaslar, qarlıǵashlar. Árman doslar, abzal doslar. Bárin doslar hár tarapqa kettim der me? Álde biyik asıwlardan óttim der me? Álde iygi ármanlarǵa jettim der me? Qaydasıńlar, qurdaslar? Biz dáwirde móldiregen aspan edik, bárimiz bir ómir jolın baslap edik. Ármandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Biz dáwirde móldiregen aspan edik, bárimiz bir ómir jolın baslap edik. Ármandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Biz dáwirde móldiregen aspan edik, bárimiz bir ómir jolın baslap edik. Ármandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Kúnde muńayamdı ókpeleymen kimge? Kelem únsiz ańdamay, ókinish pe bul qalay, qalay? Jetkizbeytin árman-ay, ótedi ómir jalǵan-ay, jalǵan-ay. Amal bar ma, ómir osılay? Sınaǵına kóneseń, táǵdirińe ereseń, ay. Ótedi zımıray, jalǵan ómir-ay. Kóktemgi jadıraǵan kúndey, men qashan jeterimdi bilmey, jawını kóp tańdarday, janım muńdı bul qalay, qalay? Ótip ómir jalǵan. Bárekella, aǵayinler, al quwanıshlarıń qutlı bolsın. Bul toyǵa tuwıs kelmey jat kelsin be, dúbirli talay toylar tap desin de, aǵılsın shın júrektiń aq tilegin. Ekinshi ortamızǵa usı keshimizdiń asa qádirmenli qonaǵı Biysenbaev Marat aǵamızdıń bir keremettey ádemi aq tileklerimizdi jalǵastırayıq. Al, quwanıshlarıń qutlı, usı toy imaratlarıńa jılısı bolsın. Biysenbaev Marat aǵamız, qaysıńız? Ornınan turayıq, tileklerimizdi ármen qaray jalǵastıramız. Kókirek kelińiz. Bata ber. Bata ber, tilek aytıp, bata ber. Meniń súwretimdi kórdińler me? Joq, Qızlar, jigitler, mınaw 7 jılıńız qutlı bolsın. Mına búgin endi ayt miyram baslandı. Bárińizdiń de ayt miyram qutlı bolsın. Mına endi jıynalıp qaldıq, el kúndi belgileymiz dep. Sol mına densawlıq bolsın. Endi jańaǵı dámelenemiz ǵoy, 60 jas, 60 jıl, 70 jıl dep, Alla ózi jetkere bersin. Ne, mına, neni, al, Házireti Abıray, jaqsılıqqa bárimiz. Amanlıqqa, amanlıq bolsın, sawlıq bolsın. Al, bolsa, iygi, áwmiyin. Al, xoshametlep qoyamız aǵam batasına. Ne degen ádemi aq tilek boldı, aǵayin. Al, jalpı qádirmenli aǵalar, qádirmenli apalar, qulaqlarıńa altın sırǵa. Búgingi kesh saǵat 10ǵa deyin boladı. 10nan burın qaytqan qonaqlarǵa 1 million shtraf, aǵayin. Hesh kim hesh qayda qaytpaymız, búgingi keshimizge jaqsılap turıp, biz bolıp, siz bolıp at salısamız, aǵayin. Jalpı qádirmenli qonaqlar, men ózimdi tanıstıratın bolsam, bóten emespen. Kishi júzdiń ulıman. Álem-dáryadan taraǵan urpaqlardıń birimen. Tuwǵan jerim kiyeli qaraqalpaq, jalpı aytqanda ultım qazaq, ózbeklerge jiyen bolam, qazayaqlı eline kúyew bolam. 1,70 boyım bar, 40ta jasım bar, qıyılǵan qasım bar, basımda shashım bar, eki qızım bar, sol qızlarıma jaqsı áke bolıw oyım bar, qızlarıma qaraytın waqtım joq, kúnde osınday toyım bar, aǵayin. Raxmet. Júrmesin qanday ana tuwdı eken dep, tálimdi qanday áke berdi eken dep, dúnyaǵa keldim men Nókisimde, 1984tiń 4-shillesinde. Arǵı atam álemnen taraladı, odan keyin jan qujapırım joǵaladı. Shómekey aspanlardıń urpaǵıman, Malpiygilerdiń izbasar tuyaǵıman. Paraxattıń bel balası qıymıldı, Abatbaydıń nemeresi men bolaman. Sózdiń erkemin tańdaydaǵı, ol da bolsa Qudaydıń bergen baǵı, kópshiliktiń alǵısına júrgen Allanıń qulı, adamnıń ulı, Bolatbek degen tamadaman, maǵan da qoldan kelse xoshamet, shama kelse shapalaq urayıq. Al, quwanıshlarıń qutlı bolsın, aǵayin. Qızlar, aǵayinler, xızmetlerińizde. Ásemen, hár bir toydıń rásimi eken, ónerpaz ortamızda basım eken, quwanıshtan ónerdi kim ayaǵan, endi qımbatlı aǵayin, usı barsha tileklerdiń húrmetlerine qazaqtıń eski áni, Qustar áni, biletinlerimiz birge shırqaytın bolayıq. Al, ánlerimizdi jalǵastırayıq. Jas ómirimiz ómirin qısqardı. Barajaq. Zamıraydı meniń bir jat etip óte shıqqan, óte shıqqan sezimler. Bir jat etip. Qustar, qustar sızıl dep saladı. Sol únimen terbetedi daladı. Anadan dártli бастап ómirim. Birge. Ósken jerin qıymay kelip, ósken jerin. Tuwǵan jerim. Raxmet, aǵayin. Oral apa, men tanımayman bul kisilerdi negizi. Men Ǵaniy Abatovичtiń inisiniń balasıman. Bir xoshametlep qoyayıq, qımbatlı aǵayinler. Ǵaniy aǵanıń kókem ǵoy negizi. Kókemniń tuwǵan inisi Paraxat degen, sonıń balasıman. Ǵaniy Abatovичtiń inisiniń balasıman, tuwǵan inisiniń balasıman. Xoshametlep qoyayıq, qımbatlı aǵayin. Biziń kókemniń oqıwshıları ekensizler. Osındaǵı barsha, usı Qaraqalpaqstanǵa at belgilep kelgen apalarımız, aǵalarımız húrmetlerine Awılǵa Saǵınısh áni. Birgelikte birge shırqaymız, e? Kettik. Jeter, jeter biz, artınan júrip armannıń. Ay, raxmet, qımbatlı aǵayinler, keremettey ádemi aq tileklerimizdi ármen qaray jalǵastıramız. Tereginde toy jayında toylasa, birew ushın mánzil emes joldasa, qay awılda bolar edi qásiret, qaznalı qariyası bolmasa. Al aǵayin, ıntımaqtan bólenbe, toy bolǵan soń bir shıtırlap kúliń de, Nartawǵalı aǵamız bar ortada, keyli aǵası atanıp júr búginde. Olay bolsa, sol kisi kóringensin, qazaǵım, jaqsı adamǵa tólim bersin. Qosıbaev Bazarbay kókemdi ortaǵa shaqırayın, maǵan da osı aǵamnıń jolı. Baslarımız qosılıp atırǵan eken. Kesheden beri, áytewir, quwanıshtımız. Bizler mına semyamızben kelip otırǵannan keyin, mine, birinshi ret raxmet senlerge de, osı sóz berip otırǵanǵa. Sol Qudayım denleriń saw bolsın, otbasılarıńızǵa amanlıq bolsın. Ásirese mına kúyew bala deymiz be, atım Bazarbay bolatın. Qudayım sol amanlıq, densawlıq, awızbirshilik bolsın. Mına dasturxanlarıńız osınday dasturxanlar amanshılıqqa, toyǵa jayılsın. Mına 60 jıllıq, 70 jıllıq, Qudayım, otıra bergeymiz, jıynala bergeymiz. Urpaqlarıńız kóp bolsın. Urpaqlarıńız sol jeti atasına deyin baǵ-dáwletli bolsın. Eki dúnyeniń baxtın tileymen. Al, qúrmetli, búgingi mine klasslaslar jıynalıp qalǵan ekensiz. Bárińizge jaqsı, sátli otırıs bolsın. Semyalarıńda amanshılıq, awızbirshilik bolsın. Ul-qızlarıńnıń, neberelerdiń qızıqların kórip, osınday 60 jıllıq, 70 jıllıqtı da birge toylaw násip etkey. Barlıǵımız osı elimiz aman, jurtımız tınısh bolsın, tek jaqsılıqta basımız bosasın. Áwmin, raxmet. Raxmet, qoshemetlep qoyamız, qımbatlı aǵayin. Bayaǵıda osınday Bazarbay sıyaqlı ákemiz qartayǵan shaǵında balalarına bılay áńgime ayttı. Ey, baldarım, men ómirge tórt asılmen kelip edim. Biraq házir onıń biri de qalǵan joq. Kórmeytindi kózlerim asıl edi, ol da nasharladı. Esitpeytindi esitetin qulaqlarım asıl edi, ol da kereń boldı. Marjanday tislerim asıl edi, ol da qartayǵan shaǵımda túse basladı. Endi meniń qartaymaytın bir asılım bar, ol meniń kóńilim, dedi. Áke, ana, kóńil qartaymasın. Quwanıshlar qutlı, toylarıńız toyǵa ulassın. Aǵalar, toyımızdı baslay keldik. Jaqsısı menen jamanın da qospay keldik. Osı toy bizge ılayıq degennen soń, xalqımız ruxsat bolsa, baslay keldik. Endishe ortamızǵa osı keshemizdiń taǵı da keremettey qonaǵı Qaljanov Timur aǵamızdıń keremettey ádemi aq tileklerimizdi ármen qaray jalǵastıramız. Kelińiz. Arjaǵında 60 jıllıq, 70 jıllıq olardan bola bersin. 80 jıldan bolsa, uyat demeymiz. Sol kelgenlerine raxmet. tawısıp atırmız, kóp jıldan beri kórmegen ıqlaslı qızların. Qanday quwanıshlımız. Aldaǵı kóp edi, endi Qudayǵa kerek boldı, aldı kóbisin. Endi bizler sanawlı jigitler qaldıq. Bilmiz, sol biz keyin bette Aqtawda, Aqtawda turamız, keldik osında 50 jıllıqqa. Barlıǵımız semyamızǵa baxıtlı, toylar qutlı bolsın, toydan toyǵa jetkize bersin. Sol. Raxmet. Sol gezlessek, toyda gezleseyik, bárimizge osı toy qutlı bolsın. Ámin. Bárekella, kóke, aytqan tileklerińiz qabıl bolsın. Iya. Qazaqtıń lirikalıq aqını Muqaǵali Maqataev bir sózinde bılay dep edi: "Adamda baxıtlı ómir bolmaydı eken, tek ǵana baxıtlı sátleri boladı eken." Sol sıyaqlı búgin sizlerdiń de sol baxıtlı sátlerińiz kóp bolsın, aǵayin. Ekinshi ortamızǵa osı keshimizdiń taǵı da keremettey qonaǵı, meniń tuńǵısh qızım bar, Araylım degen. Bir úsh kitap berse bola ma? Kelińiz. Araylım qızım qayda? Meniń tuńǵısh qızım, xoshametlep qoyayıq, qımbatlı aǵayin. Áyne. Timur aǵamnıń húrmetlerine kelin Mańǵıstawǵa jalınlı sálem, Aday kúyin orınlap beremiz, ya? Bir xoshametlep qoyayıq. Qurmanǵazınıń kúyi, Aday kúyi. Al, kettik. Ay, raxmet. Kelesi kúy Er Turan degen kúy, bir xoshametlep qoysaq boladı, aǵayin. Er Turan kúyin tartıp beremiz. 50 jıllıq mereytoy qutlı bolsın. Zor densawlıq, tawsılmas baxıt, baxıtlı, bayanlı otbası bolıńlar. Shárbayevich, hámiyshe jańasında bolıńlar degen bar ǵoy, án bar ǵoy, awqamlaslar, qurdaslar degendi aytıp jibershi. Olar bálki de óleń aytadı, kúle berme. Jaqsı, mına ármandaslardıń bayaǵı 50 jıllıǵın aytıp ber. Jańaǵı neni? Boladı, boladı. Boladı. 50 jıllıǵın mına neni tarqasıp ber. Iya, baslaydı. Men ayaǵım qalay túrtedi. Bir awıldıń úsh jaslar edik, bárimiz de ómir jolın baslar edik, bárimiz de jazılmaǵan dástan edik, ármandaslar, qurdaslar. Biz dáwirdiń gúllegen astan edik, bárimiz de ómir jolın baslar edik, ármandaslar qayda, arzıwlaslar qayda, zamandaslar, qanırashlar qayda eken? Ey, Súyewbay, dayında. Jaqsı ǵoy, saǵan dánsiz baratırǵan. Quwat aǵa, kelińiz. Jarmasa, jarmasa. Aytıp bereyin, jarmasa. Árman quwǵan, qıyal quwǵan keziń qayda? Qurdı quwǵan, múldiregen sezim qayda? Ayawlaǵan, ayawlaǵan sezim qayda? Ármandaslar, qurdaslar. Bul dáwirdiń gúllegen astan edik, bárimiz de ómir jolın baslar edik. Ármandaslar qayda, aq joldaslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Ármandaslar, hár tarapqa kettińler me? Álde ármanlarǵa jettińler me? Álde de ármanlarǵa jettińler me? Ármandaslar, qurdaslar. Bul dáwirdiń gúllegen astan edik, bárimiz de ómir jolın baslap edik. Ármandaslar qayda, abzaldaslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Oy, raxmet. Raxmet, apa, óte ádemi án boldı negizi. Al, Polat aǵa, tilek aytamız ba? Tilek aytıp boldıq pa? Jaqsı, olay bolsa keremettey. Qazaq qızı namısım sıńǵırlaǵan sezimdey, Aysha biybi domalaq analardıń kózindey, Bayan sulıw Qız Jibek keńliklerdiń kózindey, namısıńdı erlerim qorǵasa eken tózilmey. Mánshugim men Áliyam jawdıń betin qaytarǵan, Lázzatim men Sábiram gúllenbedi shayqalǵan, Fáriyzam men Marfugam eldiń sózin ayta alǵan, qazaq qızı hesh kimnen kem túspeytin ayta alǵan. Gúlashım men Mayram bar, osıdan bir anam. Janıma sennen artıq jaqın joq. Ájiniyazday Ayman men Sholpan qızday júrek. Kúy oynasa Dina apam qulın shertken júrek. Búgin Maqpal apamday saxnada kórdim. Qazaq qızı senlerge eń táttisi keledi. Jarasadı ózine. Basqa. Ármanlarǵa jol ashılsın, ál ótkende jan ashılasın. Sen sıyladıń júregime sezimlerdiń tamashasın. Aqquwlarmen jarasasıń, teńizge shıǵıp taw asasıń. Qonar gezim boldı-aw desem, aq bultlardan asasıń. Kózlerinen aqqan jastı kóremen, aldımda jubatqan dostı kóremen. Sen meni janım umıttıń ba? Men seni janım jaqsı kóremen. Kózlerinen aqqan jastı kóremen, aldımda jubatqan dostı kóremen. Sen meni janım umıttıń ba? Men seni janım jaqsı kóremen. Aq júregim ańlap ushpa, kúnde túste jaralaspa, janım seni oylap edim, aynalar dep saǵınıshqa, kók kózden basılǵanǵa, alıslardan jaqınlarǵa qarap turıp, seni eske alam, ǵasırlardan ǵasırlarǵa. Kózlerińnen aqqan jastı kóremen, aldımda jubatqan dostı kóremen. Sen meni janım umıttıń ba? Men seni janım jaqsı kóremen. Kózlerińnen aqqan jastı kóremen, aldımda jubatqan dostı kóremen. Sen meni janım umıttıń ba? Men seni janım jaqsı kóremen. Barsha tileklerdi húrmetli aǵayinler. Kózlerińnen aqqan jastı kóremen, aldımda jubatqan dostı kóremen. Sen meni janım umıttıń ba? Men seni janım jaqsı kóremen. Kózlerińnen aqqan jastı kóremen, aldımda jubatqan dostı kóremen. Sen meni janım umıttıń ba? Men seni janım jaqsı kóremen. Al, aǵayin, barlıqlarıńız bileymiz ba, ornınan turayıq. Usı tileklerdiń húrmetlerine keremet bir án shashıw. Kóńil kóteremiz, aǵayinler. Al, maestro, muzıka. Kóterip bileymiz, aǵayinler. Klasslaslar qaydasızlar? Klasslaslar bileymiz. Berdaq mektep, 50 keshe qutlı bolsın. Kógirikti degende kógirikti, kógiriktiń sabaǵı kógirikti, Oraldıń barında oynaǵan gúl, oynaǵan gúl degen ne kórikti? Ey, Ayjanım, Ayjanım, asıl jarım. Jas jigit dese. jáhán ótti Almatıdan. Úzdi doslarımdı Almatıdan. Juldızdıń aylanamız, qazınap jayqalamız Almatıda, Almatıda. Juldızdıń aylanamız, qazınap jayqalamız Almatıda, Almatıda. Jan doslar júr eken, ólmey ólmey eken, doslarım qayda dep saǵınıp júr eken Almatıda, Almatıda. Jan doslar júr eken, ólmey ólmey eken, doslarım qayda dep saǵınıp júr eken Almatıda, Almatıda. Áyteń edi danası, házir-aq tawdıń balası, sıylasına kelgende emizem-aw janası. Áyteń edi danası, házir-aq tawdıń balası, sıylasına kelgende emizem-aw janası. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Házir endi dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Házir endi dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Házir endi dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Házir endi dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Qaychaman ambari, qaysıma kasal bari, Feruza yaqut mısalay, qaysı kami gavhari. Sana banda qılıp tur, biz alamında bari. Óziń saldıń qalbıma, ketpey kózimnen bari. Kimdi súyer yarsań, zúllápıma bari. Mańa bir apa, mańa bir apa, mańa bir bat, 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 mańa bir bat, bat. Kewlim boldı biyqarar, seni kórip iymeler. Asqın bayan áyle, etpey ulıńdı hálek. shıqpaymen. Birew bar ma shıǵatın seni kóńilden? Sezimimdi baylamay súyemen deshi. Shın aytshı, shınarım, kimde kóńiliń? Shıraw dep shaqırsa shıqpaymen. Birew bar ma shıǵatın seni kóńilden? Sezimimdi baylamay súyemen deshi. Shın aytshı, shınarım, kimde kóńiliń? Doslar menen birge awıl ishinde aynalıp saǵan kelem keshlerde. Atıńdı atap Shınar desem, qushaq jayıp kelerdey meniń kózime. Shınar-aw dep shaqırsam shıqpaymen. Birew bar ma shıǵatın seni kóńilden? Sezimimdi baylamay súyemen deshi. Shın aytshı, shınarım, kimde kóńiliń? Shıraw dep shaqırsam shıqpaymen. Birew bar ma shıǵatın seni kóńilden? Sezimimdi baylamay súyemen deshi. Shın aytshı, shınarım, kimde kóńiliń? Assalawma áleykum. Birinshi baylıq densawlıq, ekinshi baylıq aq jawlıq dedi. Birinshiden barlıǵıńızǵa densawlıq tileymen. Úshinshiden, minekey, eki, mına biziń musılmannıń aytı bárińizge qutlı bolsın. Mına el-jurttan qutlı bolsın. Qosa-qosa bolıp atır, minekey, toy. Sol barlıq waqıtta qutlı bolsın, júzlerinen kúlki ayırmasın. Qatarımız siylemey, shal emes, kempir emes, qariya bolıp jasay bereyik. Mına qádirli qartlıǵıńızdı bersin. Mına aǵa ata, aǵa eje bolıp júre berińizler. Mine, usı toydıń bolǵanına boladısı qızıq deydi. Qansha waqıttan beri tayarlanıp atırmız. Minekey, Qudayǵa shúkir, bárimiz basımız qosılıp atır. Zamanımız tınısh bolsın, otbasımız aman bolsın, qatarımız siylemey, ayttan aytqa 50 jıllıq bolsın, barlıq waqıtta bas qosıp júre bereyik. Zamanımız tınısh bolsın, júzimizden kúlki ayırmasın. Ne qıl deymiz endi, jaqsı sózdiń kópligi joq deydi. Usıdan bir aytqan tileklerdiń bári Allanıń qulaǵına shalınsın, júzlerinen kúlki ayırmasın. Ádemi áje bolıp júre berińizler. Ádemi qariya ata bolıp júre berińizler. Iya, zamandarıń tınısh bolsın. Báke, xızmetiń Alladan qaytsın, júzińnen kúlki ayırmasın. Alla bala-shaǵanıń qızıǵın kór. Osınday boyıń kúlkiden ayırmasın. Jaqsı, qutlı bolsın saǵan da aytlarıń. Al, xoshametlep qoyamız. Klasımızdıń kúyew balası ǵoy endi. Iya. Ákeńdi qádirle bil tirisinde. Onsız alǵa baspaydı bir isiń de. Kúyińdi emes, tartar dep kúyigińdi, aqırette ketpes muń ishinde. Anańdı qádirle bil tirisinde, onsız alǵa baspaydı bir isiń de. Besigińdi terbeter kirpik ilmey, uyqıń tınısh bolsın dep tún ishinde. Ákeńniń aq patasın húrmetleseń, anańnıń aq jawlıǵın kirletpeseń, Allanıń razılıǵı sol emes pe? Solar menen birge júrip bir kókteseń. Endi qımbatlı aǵayin, ortamızǵa sanaw tarazınan kelgen Dina anamızdan keremettey ádemi aq tileklerimizdi jalǵastıramız. Mine, búgin bárimizdiń sol waqıttan beri 50 jıl jasaymız, 50 jıllıqtı jasaymız dep qashannan ne qılıp jatırmız, aytıp jatırǵan edik. Sol bolatınnan bolǵanı ozıq degendey, minekey, sáti kelip búginge tuwrı kelip tur. Onı menen birge mına Qurban ayt merekesi menen birge kelip tur. Bárińdi Qurban ayt merekesi menen qutlıqlayman. Mına 50 jıllıǵımız da barlıqlarımızǵa qutlı bolsın. Iya, osı otırǵanlardıń barlıqlarınıń shańaraqlarında jaqsılıq bolsın. Iya, denderi saw bolsın, ómirleri uzaq bolıp, ul-qızlardıń qızıqların kórsin. Ul-qızlardan nemere, nemereden shóbere, shópshek súyiw násip etsin. Jáne de osı bas qosqanım, jańaǵı bas qosıp otırǵanımızdıń sebebi osı 50 jıllıq dep atırmız ǵoy, osı 50 jıllıqta bir-birimizdi kórgenimiz bar, kórmegenimiz bar. Osınday jaqsı kúnlerde kórisip, qawıshqanıma júregim bir qattı quwanıp, eljirep tur. Endi osılardı qattı saǵınısıp kórip, osınday keshe mektepke de barıp jatırmız, mekteptegi otırıs direktorlar menen sonday jaqsı bolıp ótti. Iya. Usı 50 jıllıqtıń jańaǵı at salısıp júrgen doslarım, qurdaslarım Oral, usı jerdegi endi Taljan, Gúlnara, osılarǵa kóp-kóp raxmet. Iya, bizler endi alıstan shapqılap kele almadıq. Sonıń menen bular, áytewir, osılar at salısıp, raxmet senderge, ómirleriń uzaq bolsın, aldımızda aman júrińder, otbasılarıńa, shańaraqlarıńa tek jaqsılıq tileymen, baxıt tileymen senderge. Sonıń menen qatar kishkentay ǵana sıylıǵım bar edi, usı úsh qurbıma beretin. Barlıqların jaqsı kóremen, doslarım meniń. Iya, jaqsı kórgenim sonsha, júregim eljirep, jańaǵı ne aytıp, ne qoyarımdı bilmey jatırman. Iya. Iya. Aman bolıńlar, bar bolıńlar, bay bolıńlar. Endigi jaǵında da osınday 50 jıllıqtan basqa 60 jıllıq bolsın, áytewir, denimiz saw bolsa, 70 jıllıqta da, áytewir, osınday etip ótkiziw násip etse Qudayım. Baxıtlı bolıńlar. Al, sıylıqlarımızǵa da bir xoshametlep qoyamız ortamızǵa, osı keshke at salısqan Oral apamızǵa da ornınan turamız, ortaǵa biylep shıǵayıq. Maestro muzıka, aǵayinler. Taljan apa, kelińiz, úshinshisi kim? Al, sıylıqlarımızdı xoshamet, húrmet penen qarsı alayıq. Qonaq Taraz qalasınan kelgen osı keshimizdiń asa qádirmenli qonaǵı Esirkepova Dina anamızdı ortamızǵa xoshamet, húrmet penen qarsı alamız, aǵayinler. Al, qımbatlı tilekler, 50 jıllıq keshlerińiz qutlı bolsın. Ay, raxmet. Al, qımbatlı aǵayin. Al. Allardan aytsın, janlarım. Iya. Qattı rizaman senderden. Barlıqlarıńa da rizaman, janlarım. Aman bolıńlar. Dina apa, men osı keshke arnayı án jazıp keldim. Orındap bereyin ba? Ánniń atı «Fotoǵa túseyik» degen án ǵoy, aǵayin. Bir foto bolsa, xoshametlep qoyamız, qımbatlı aǵayin. «Million» miyramxanasınıń jigitleri, dayın bolsańızlar, bir keremettey foto bolsın, aǵayin. Al, án bolsın. Taw ishinde. Bárekella, raxmet. Al, oramal ton bolmaydı deydi, jol boladı deydi. Osı apalarımızdıń meniń kelinshegime jolın bersin. Quwanısh qutlı bolsın, toy bolsın, aǵayin. Keremettey taǵı da ádemi aq tileklerimizdi menen qaray jalǵastıramız. Endi ortamızǵa Qojanova Raya apamızdı, Suleymanova Ratlana, Sársenbaeva Bayan apamızdı ortamızǵa biy biletip, xoshamet, húrmet penen toy tórine qarsı alayıq. Al, kettik. Al, Suleymanova Ratlana apamız osında, Sársenbaeva Bayan apa ma? Kelińizler, xosh boldıq. Al, endi ortamızda osı keshimizdiń asa qádirmenli qonaqları, klasımızdıń qızları. Suleymanova Ratlana apamız dayın, Sársenbaeva Bayan apa, ádemi aq tilek ózińizden. Al, mikrofon bizde bolsın. Mına jıynalıp otırǵan búgingi mına 50 jıllıǵımızǵa sınıptaslarım, barınıń ishine kiredi endi bárimiz. Endi az da bolsaq ta, Allanıń salǵan nesi shıǵar endi. Kóp aramızda joq. Olarǵa bas iyip, endi tazım etemiz. Al mına búgingi nemiz, jıyınımız, Alla buyırtsa, 70 jıllıqlardı da osılay toylawǵa násip etsin. Soǵan jeteyik. Iya, bárimiz de bas qosıp, Usı amanlıqta bolıńızlar. Awırmańızlar. Ádemi qartayıw buyırsın. Qartaydıq ǵoy, qartaysaq ta, ádemi qartayıw buyırsın Alla taala. Qayırlı kesh, húrmetli meniń sınıptaslarım. Búgingi mine biziń 50 jıl pitirgenimizge 50 jılǵa arnalǵan merekelik is-sharaǵa qatnasıp otırǵanlarıńızǵa mıń alǵıs. Bunı uyımlastırıp otqan biziń usı Nókistegi biziń sınıptaslarımız Oral, Taljan, Gúlnaralarǵa mıń alǵıs, Allanıń nurı jawsın deymen, Alla razı bolsın deymen. Bizler de alıstan tek tilekshi bolıp júrdik. Bárimiz usı 50 jıllıq kezdesiw, ne, 50 jıl, 50 qıs, 50 jaz, 50 gúz deydi. Endi bul 50 jıldıń ishinde túrli qıyınlıqlar da, quwanısh sátler de ótti. Biraq ortamızdan ketken sınıptaslardı Allanıń isine shara joq, keshe onı eske aldıq. Endi qalǵanımız usı barshamızǵa, otbasıńızǵa amandıq, sawlıq, denlerińizge sawlıq, barlıq waqıtta dasturxanıńız usınday tolı bolıp, ballarıńızdıń aldında sharshamay, awırmay jortıp júre berińler. Keshegi kún tariyx, búgingi kún Allanıń bergen sıyı, erteńgi jumbaq degen. Iya, sol ushın búgingi kúnge táwba dep jasay bereyik. Toy toyǵa ulassın, denlerińizge sawlıq tileymen. Barlıq waqıtta usınday jaqsı kúnlerińiz kóp bolsın. Dúnyeniń barlıq jaqsı tilegin tilektespen. Sizge de raxmet. Bári de, ana, bir ózińnen bastaldı. Sen dep jazdım alǵash óleń dástandı. Quwandım ba, óziń bar dep quwandım, jıladım ba, óziń joq dep jastandı. Bári de, ana, bir ózińnen bastaldı. Janarıńnan kórdim alǵash aspandı. Erkelesem bir ózińe erkelep, jasqandım ba, tek ózińnen jasqandım. Aqın da tuwǵan anadan, batır da tuwǵan anadan, Házireti Muhammed, ananı húrmet. Sonda bir xoshametlep qoysaq boladı. Aǵayin, apa, otırıp jayǵasamız, tileklerimizdi ármen qaray jalǵastırayıq. Endi ortamızǵa Narımbetov Biysenbay klastıń kúyew balası qayda? Ortaǵa shıǵamız, Xojanova Raya apa. Al, kelińiz, maestro, muzıka. Klasımızdıń kúyew balası Narımbetov Biysenbay aǵamız benen klasımızdıń keremettey ádemi qızı bolǵan Xojanova Raya apamızdı qarsı alayıq, aǵayin. Raxmet, keremet ádemi tilek ózińizden, mikrofon bizde bolsın. Al, jigitler, qızlar. Minekey, merekesine jıynalǵan ekensizler. Tilekti sol aytıp atırsıńlar, sol tileklerińiz qabıl bolsın bárimizge. Al, men aytaman. 50 jaslarıń, 50 jas, mına merekesi qutlı bolsın jáne de. Denleriń saw bolsın, awırmańlar, ómir jaslarıń uzaq bolsın. 50 jıldan 60 jılǵa jáne usınday merekelerińiz, mereke bere berińizler. Qutlı bolsın. Qayırlı kesh, qımbatlı sınıptaslar. Usı kúndi bir jıl, eki jıldan beri kútip, búgin minekey, usı kúnge kelip, baxıtlı bolıp atqanımızǵa óte quwanıshlıman. Biraq bir ókinishli, kóplegen klasslaslarımız ómirden ótken. Olardı qayǵıra kógim aytamız, jáne de jatqan jerleri jaylı, topıraǵı torqa bolsın deymiz. Búgin mine qos mereke, ári Qurban hayıt, ári bizlerdiń 50 jıllıq merekemiz. Jaqsınıń eki merekesi bir keledi deydi ǵoy. Sol sıyaqlı minekey quwanıp atırǵan jayımız bar. Qurban hayıt barlıqlarıńızǵa qutlı bolsın, semyalarıńızda baxıt, densawlıq tileymen. 50 jıllıq merekemiz de kópten kútken qutlı bolsın. Ya, ne aytaman basqa? Óte quwanıp turmın kórgenime sizlerdi. Men kóplegen barlıǵıńdı da, tek Oraldan basqasın 50 jılda jańa bir kórip turǵan jayım bar. Sonıń ushın tolqıp turman, quwanıp turman. Aman bolıńızlar, saw bolıńızlar. Áytewir, keleshekte de osınday kórisiw Allanıń nesinen nesip etkey Qudayım, 60 jıllıǵımız, 70 jıllıǵımız dep. Saw bolıńızlar, baxıtlı bolıńızlar, bárińiz, semyalarıńızda tabıslar tileymen, jumıslarıńızda. Ne degen ádemi aq tilek, aǵayinler. Bayaǵıda osınday Biysenbay sıyaqlı ákemiz úsh balasın sınaǵısı kelip, bir maldı soyıp, etin aldına qoyıp, úlken ulına ayttı ǵoy: "Ey, bala, mına ettiń qay jeri jaman?" dese, úlken ulı ayttı ǵoy: "Áke, tez qaynaytın ópke jaman", dep. Ekinshi ulı ayttı: "Áke, qaynamaytın bawır jaman", dep. Úshinshi ulı ayttı ǵoy: "Áke, adamnıń jaqsısı boladı, jamanı boladı, ettiń jamanın kórgenim joq, soraǵanıńız múshe bolsa, til menen kóz jaman", degen. Sol sıyaqlı barlıqlarıńızdı Alla taala sol jamanlardıń tilinen, kózinen saqlasın dep bir xoshametlep qoyayıq, qımbatlı aǵayin. Al, barshańız qutlı bolsın, aǵayin. Men házir án jasıraman, sol ándi qaysı kino ekenin tabasızlar. Tapqan qonaq qoldı kóteremiz, ózim qasıńızǵa barıp sıylıq beretin bolaman. Al, Maestro, muzıka, kettik, birinshi kino. Bul qaysı kino? Qol kóteremiz, qol kóteremiz. Tak. Bayaǵı bawırdan turayıq. Bul qaysı kino? «17 мгновений весны». Garantiya ma? Garantiya. Durıs pa, aǵayinler? Bir xoshametlep qoyamız. Bayan apa, xosh keldińiz, xosh kórdik. Al, sizge birinshi logический suraq qoyaman. Tapsańız, sıylıq bereyin. Muqıyat tıńlap, hesh kim at salıspaymız, aǵayin. Birinshi suraq. Almatı qalasında alma qay jerde ósedi? Jerde ósedi. Joq, alma terekte ósedi eken. Bilip alıńızlar. Al, kelesi suraq, ármen qaray jalǵastıramız, aǵayinler. Bul qaysı kino, álde multfilm, aǵayin? Waqıt ketti. Al, qol kóteremiz, qol kóteremiz. Tak, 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 tak. Apama qara salayın. Apa, ornınan turamız. Bul qanday kino, álde multfilm? «17 мгновений весны». Men aytayın. Joq, otır, eki aldıńız. Al, bul qanday kino, álde multfilm, álde peredacha? Al, bul qanday? «В мире животных». Garantiya ma? Tıńlap kóreyik, bul qanday? «В мире животных». Bir xoshametlep qoyayıq, qımbatlı aǵayin. Al, sizge, Tolqın apa, suraq qoyayın, ornınan turayıq. Hesh kim at salıspaymız, aǵayin. Logический suraq. Attıń orısshası? Лошадь. Attıń orısshası имя. Otırıńız, aǵayinler. Attıń orısshası имя boladı, apa, bilip alıńızlar. Al. Слышу голос из прекрасного далёка. Bul qaysı kino, álde multfilm? Qol kóteremiz, aǵayinler. Tappaǵanǵa keremetli sıylıq. Кружит голову, как в детстве карусель. Прекрасная дорога, не будь ко мне жестока. Oral apa, qanday kino? Алиса. Joq, maǵan kinonıń atı kerek. Kinonıń atı? Qaydaǵı Shurik, apa-aw, Shurik emes. Alisa durıs taptı, kinonıń atı kerek, kinonıń atı. Kinonıń atı G-dan bastaladı. G háribinen bastaladı. Bul qanday kino bolıwı múmkin? Ándi qaytalap qoysaq boladı, aǵayin. Bul qaysı kino? Waqıt ketti. Stop. Bul kinonıń atı «Гости из будущего». Bir xoshametti qoyayıq, Bayan apamızǵa bereyikshi. Bayan apa, taǵı da sizge suraq qoyǵım kelip tur. Al, tayınsız ba? Muqıyat tıńdaymız. Qısı, jazı qar. Ol ne? Qısı, jazı qar. Bir, eki. Variant bar ma? Qısı, jazı qar, ol? Joq, ol bastaǵı qayızǵaq. Bilip aldıńız, aǵayinler, ol bastaǵı qayızǵaq eken. Al, kelesi suraq, ármen qaray jalǵastıramız, qımbatlı aǵayin. Bul qaysı kino, álde multfilm? Ketti. Bul qaysı kino, Maqset kóke? Весь покрытый зеленью, абсолютно весь, остров невезения в океане есть. Остров невезения в океане есть. Biysenbayǵa kúyew bala payǵambar sıylaǵan ǵoy. Kúyew bala ornınan turamız. Bul qaysı kino? «Бриллиантовая рука». «Бриллиантовая рука». Durıs pa, aǵayin? Xoshametlep qoyayıq. Durıs, bul «Остров невезения» degen án, «Бриллиантовая рука». Kóke, sizge suraq qoysam bola ma? Ornınan turamız, sizge suraq, kóke. Hesh kim aytpayıq. Kesanıń orısshası. Kesa. Kesanıń orısshası? Pianino. Stakan. Qaydaǵı stakan dep qoydı. Kesanıń orısshası kim biledi? Логический suraq. Kesanıń orısshası? Kesa. Kesanıń orısshası «иди сюда» degen, bilip alıńız, aǵayinler. Kesanıń orısshası «иди сюда». Biysenbay aǵa, sizge toydan tawıqtay sıylıq, aǵayin. Al, besinshi suraq. Bul qaysı kino, álde multfilm, aǵayinler? Waqıt ketti. Ay, ánekey, tabamız, aǵayin. Пора, порадуемся на своём бегу. Красавицам и куку, счастливому хлебку. Kóke, ornınan turamız. «Три мушкетёра». Artınan qarasań ánshige, aldınan qarasań shámshige usaydı eken aǵamız, bir xoshametlep qoyamız. Al, bul qaysı kino? «Три мушкетёра». «Д'Артаньян и три мушкетёра». Bir xoshametlep qoysaq boladı, aǵayin. Kóke, sizge birinshi suraq qoyayın. Ańsatnan. Maqal-mátel qoyamın, jalǵastırasız. Maqal-mátel. Naǵız qazaq qazaq emes, naǵız qazaq dombıra, naǵız áyel áyel emes, naǵız áyel. Bilesiz ba? Naǵız qazaq qazaq emes, naǵız qazaq dombıra. Naǵız áyel áyel emes, naǵız áyel. Áliyma. Naǵız qazaq qazaq emes, naǵız qazaq dombıra. Naǵız áyel áyel emes, naǵız áyel kobra dep. Xoshametlep qoyayıq, qımbatlı aǵayin. Klasımızdıń keremetti jigiti, bul sizge toydan tobıqtay sıylıq, aǵayinler. Al, kelesi suraq, ármen qaray jalǵastıramız, qımbatlı doslar, barlıq qonaqlar. LED ekranǵa qaraytın bolamız. Házir ekranǵa súwret shıǵar, sonı qaysı án ekenin tabasıńlar, aǵayinler. Barlıq qonaqlar, LED ekranǵa nazar awdaratın bolamız. Al, birinshi suraq, bul qaysı án bolıwı múmkin, aǵayinler? Bul án qaysı án? Al, qol kóteremiz, qımbatlı aǵayin. Bayan apa, óte keremet. Ornınan turayıq, bul qaysı án bolıwı múmkin? Bul án orıssha án. «Белые розы». Orınlap beremiz, al, ketti. Белые розы, белые розы. Белые розы, белые розы, беззащитны шипы. Что с ними сделал снег и морозы, лёд, ветрен голубый? Bilesizler ma? Шатунов. Шатунов dep qoydı, kóke, durıs. Al, tıńlap kóremiz, «Белые розы», bul qaysı án bolıwı múmkin, aǵayin? Waqıt ketti. Белые розы, белые розы, беззащитны шипы. Usı keshemizdiń asa qádirmenli qonaǵı Bayan apa, xosh keldińiz. Al, bárin, bárin siz aldıńız ǵoy negizi, á? Ala berińiz, ala berińiz. Грузчик bar deydi, ala berińiz. Kúyew bala bar emes pe, ala berińiz. Al, Bayan apa, sizge birinshi suraq qoyaman. Hesh kim aytpaymız. Suraq. Ózbekstan menen Qazaqstannıń ortasında ne bar? Ne? Men degen sóz bar. Xoshametlep qoyamız, qımbatlı aǵayin. Qazaqstan menen Ózbekstannıń ortasında men degen sóz bar, aǵayin. Al, kelesi suraq. Ármen qalay jalǵastıratın bolamız. Bul qaysı án? Eski ánlerdiń biri. Bul qaysı án bolıwı múmkin, aǵayinler? Muqıyat fotoǵa qaraytın bolamız. Maqset kóp bar ma? Ornınan turayıq. Bul qaysı án? «Космодром». Orınlańız. И снится нам. Umıtıp qaldıq, e. Трава, трава. Зелёная. Зелёная трава была. Qattıraq aytpasa, qulaq kishkene almaydı. Al, aǵayin, esep pa? Tıńlap kóremiz, bul qaysı án? Ketti. И снится нам дорога космодрома. Не это синева. Raxmet, óte durıs, apa, sizge suraq. Al, aǵayin, muqıyat tıńdaymız. Maqal-mátel qoyamız, jalǵastırasız. Maldıń jawı kene. Kene, ras. Kene, ras. Maldıń jawı kene. Kelinniń jawı ene. Qulpırǵanda álem, ustaldıń ba, bále? Má saǵan, olay emes, bilip alıńızlar. Maldıń jawı kene, kelinniń jan dosı ene boladı eken, aǵayinler. Al, kelesi suraq, áne qaray jalǵastıramız, qımbatlı doslar. Al, bul qaysı án bolıwı múmkin? Bul án orıssha án. Bul ándi orındaytın ánshi qazaqtıń azamatı. Tak. Fotoǵa muqıyat qaraymız, bul qaysı ánge uqsaydı? Al, bilip alıńızlar, Tamara apa, salıspaymız. Bul orıssha án, ándi orındaytın qazaqtıń marhum ánshisi. Soǵan uqsaydı, bul orıssha án. Kórinip tur ǵoy, apalar, muqıyat qarańızlarshı, bul qaysı án bolıwı múmkin? Bul ándi qazaqtıń azamatı orındaǵan, biraq tobı orıssha, A Studio degen ánshiler tobınıń áni. Bul qaysı án bolıwı múmkin? Muqıyat qaraymız fotoǵa. Bul án qaysı án bolıwı múmkin? A Studio tobınıń áni, Murat Nasirovtıń áni, bul qaysı án? Joq, jaqınladıq. Ya? O, Tamara apa, kelińiz, xoshametlep qoyamız. Tamara apa, kelińiz. Ortaǵa biylep shıǵayıq, maestro, muzıka. Bárekella. Bitti. Usı keshemizge at salısqan Tamara apa, bul qaysı án bolıwı múmkin? Я — это ты, ты — это я. Я — это ты, ты — это я, и никого не надо нам. Всё, что сейчас есть у меня, я лишь тебе одной отдам. Я — это ты. Қошемет, ағай. Я, и никого не надо нам. Raxmet. Sizge suraq. Suraq qoyamız, aǵayin, maqal-mátel qoymayman, tek ǵana suraq qoyayın. Úyge jılan kirse ne boladı? Baylıq boladı. Baylıq. Baylıq deydi, aylıq deydi. Joq, úyge jılan kirse, eki jılan boladı eken. Birewi siz, birewi jańa jılan ǵoy, xoshametlep qoyamız, qımbatlı aǵayinler. Al, kelesi suraq, ármen qaray jalǵastıramız. Sońǵı suraq, aǵayinler. Bul qaysı ánlerdiń biri, aǵayinler? Qol kóteremiz. Bul qaysı án? Qaysımız? Ketti. Жёлтые тюльпаны. Jalpı, «Жёлтые тюльпаны» degen án ba? Esep pa? Al, tıńlap kóreyik. Bul qaysı án? Ketti. Жёлтые тюльпаны. Raxmet, apamız durıs taptı. Aǵayin, xoshametlep qoyamız. «Жёлтые тюльпаны». Цвета запоздалой. Toydan tobıqtay sıylıq. Kelesi suraq, ármen qaray jalǵastıramız, aǵayinler. Bul qaysı án? Bul ándi ataqlı gitarist Ulıqpan Joldas degen ánshi orındaǵan án, qazaqtıń eski áni. Bul qaysı án bolıwı múmkin? Al, waqıt ketti. Klastıń kúyew balası, Tarazdan kelgen, bul qaysı án? Altınay, Altınay pa? Orınlap beresiz. Altınay, arman-ay, birge. Bári de artta qalǵan-ay, búgingidey bolmaǵay, árman quwǵan-ay, Altınay. Maqset kóke, óte durıs. Artta qalǵan-ay, búgingidey bolmaǵay, árman quwǵan-ay, Altınay. Raxmet, Maqset aǵa, sizge bir keremet tariyxtan suraq qoysam bola ma? Tariyx sabaǵınan suraq. Úsh júzdiń basın qosqan xannıń atı? Áyteke emes. Úsh júzdiń basın qosqan xannıń atı dep jatırman ǵoy. Úsh júzdiń basın qosqan xannıń atı. Qaydaǵı Jáńgir xan, kóke? Úsh júzdiń basın qosqan, kókem juwap beredi. Bul kim? Abılay xan. Abılay xan, xoshametlep qoyamız, qımbatlı aǵayin. Úsh júzdiń basın qosqan xannıń atı bul, áriне, Abılay xan, aǵayinler. Xoshametlep qoyamız. Al, qádirmenli aǵalar, qádirmenli apalar, búgingi keshemizdiń qádirli qonaqları. Olay bolsa, barlıq apalarımızdıń húrmetlerine, barlıq aǵalarımızdıń húrmetlerine bir keremettey ánlerimizdi ármen qaray jalǵastıratuǵın bolamız. Barlıqlarımız birlik bir kóńildi kótereyik. Muzıka, ármen qaray jalǵastıramız. Keremettey ánimiz. Esigin qaǵıp turman ash-ash, bir awız sóz aytayın, ashıwımdı bas-bas. Saǵınıp qalsın deyseń be, zarıǵıp qalsın deyseń be, qamıǵıp qalsın deyseń be, jalıǵıp qalsın deyseń be? Kelbetińe tamızamın, juldızbısań, aymısań, bar sulıwlıq dál saǵan, qalıp maǵan ay músin, salǵan tilегime, aralay gúl baqtım, súydim seni janım men, shıraqtaysań bal táttim. Aspanǵa qarayman, juldızdı sanayman, sol juldızdıń ishinde sen joqsań, yaray. Armanǵa jarayman, baxtıma jarayman, men seni súyemen, men seni qalay. Aspanǵa qarayman, juldızdı sanayman, sol juldızdıń ishinde sen joqsań, yaray. Armanǵa jarayman, baxtıma jarayman, men seni súyemen, men seni qalayman. Barlıqlarımız bileymiz, minekey, Nalshar apamızdıń usınısları boyınsha ánlerimizdi Taǵı da keremet tileklerimizdi Aqırtpaydıń aǵashın, ayamaydıń baǵasın, biy bolayıq ekewimiz baǵındırǵan darashın. Atamız jol qılsın eki awıldıń arasın, kelin bolar dep júrsem, maqtan eter anashım. Ayakóz, qayda barasań? Ayakózim qádirlim, aq júzińdi saǵındım, bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńman, janarıńnan aynaldım, lále-zindey baǵındım. Ayakózim qádirlim, aq júzińdi saǵındım, bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńman. ańsat bir neshe suraq. Bul qaysı án bolıwı múmkin, aǵayin? Al, waqıt ketti. Al, bul qaysı án bolıwı múmkin? Tak, Kókeme barayıq, Kóke, ornınan turamız. Al, bul qaysı án? Úylendim, úylendim. Orındańız. Kóbisi bilmeymen endi. Ayta beriń. Миллион, миллион. Миллионы, миллионы, миллион. Raxmet, aǵayin. Xoshametlep qoyamız. Bul qaysı án eken? Maestro, muzıka. O! Birge! Xoshametlep qoyamız aǵamızǵa, aǵayinler. Orıssha ánlerdiń biri bul, «Миллионы алых роз» degen ánlerdiń biri. Bir xoshametlep qoyamız, aǵayin. Sıylıq qutlı bolsın, aǵa. Al, ekinshi suraq. Bul qaysı án bolıwı múmkin? Al, waqıt ketti. Al, bul qaysı án bolıwı múmkin? Qol kóteremiz. Al, klasımızdıń kelini. Al, bul qaysı án? Mahabbat jırı. Orındańız. Toy ústinde tátti kúnde, tátti kúnde. Jas jubaylar biybilendi, biybilendi. Toy ústinde. Tátti kúnde, tátti kúnde. Xoshametlep qoyamız, aǵayinler. Óte tamasha án, bul qaysı án? Ketti. Xoshametlep qoyayıq, klasımızdıń kelini. Raxmet, apam, sizge suraq qoysam bola ma? Geografiya páninen suraq. Al, Afrikada Nil degen ózen bar. Ne degen? Nil degen ózen. Nil dáryası. Sonıń ishinde neshe túrli krokodil bar? 1000 túrli. Barlıq túrli. Joq, eki túrli. Birewi erkek, birewi qız. Xoshametlep qoyamız, aǵayinler. Al, kelesi suraq, áne qaray jalǵastıramız. Bul qaysı án? Al, ketti. Qol kóteremiz, tak. Apa, ornınan turamız. Bul qaysı án? Ánniń bir shuwmaǵın orındap beremiz. Рассыпали огонь лягушек, поплыла тума над рекой. Выходит Танюша, а выходила, песок заводила, простого сизого орла. Про того, которого любила, про того, чья песня. Mine saǵan, maestro, muzıka. Birge. Raxmet, apa, sizge suraq. Suwıqqa múldem tońbaytın qus, bul qanday qus? Ǵarǵashı. Joq, ol aqarashı. Aqarashı tońbaydı eken, aǵayinler. Al, kelesi suraq, áne qaray jalǵastıramız. Bul qaysı án bolıwı múmkin, aǵayinler? Al, qol kóteremiz, klasımızdıń kúyew balası. Biysenbay aǵa, ornınan turamız. Bul qaysı án? Bul ánniń bir shuwmaǵın orındap beremiz. Ketti. Aqsháwlem. Orındańız. Raxmet. Mine saǵan ne degen án, aǵayin. Bul ánniń bir shuwmaǵın orındap beretin kim bar eken, apa? Bul qaysı án? Ketti. Qaysı án? Qaysın dep qoyayıq, án qatalap qoyamız, Alyosha, bul qaysı án? Ketti. Stop. Qaysı án? Aysáwlem. Joq, Aysáwlem emes. Bul Aqsáwlem áni. Kim orındap berdi, apa? Ketti. Qaydaǵı Marjan? Maestro, muzıka, Aqsáwle áni, aǵayinler. Maestro, muzıka. Men qoysam bola ma? Íssıǵa shıdamlı qus. Bul qanday qus? Akarashka emes, bul gril eken, bilip alıńızlar. Íssıǵa shıdamlı qus, bul, áriне, gril, aǵayinler. Al, keler suraq. Bul qaysı án bolıwı múmkin? Waqıt ketti. O, Bayan apa, óte keremet, pozitivniy apa ekensiz, Bayan apa. Al, bul qaysı án? Suwdıń boyında. Xoshamet, aǵayin! Seni izledim. Oyımda. Seniń kózleriń. Ot bolıp kúygeni. Raxmet, ǵayratlı muzıka. Suwdıń boyında seni izledim, bári oyımda, úmit úzbedim, ot bolıp kúygeni. Apa, sizge toydan tobıqtay sıylıq. Prizdiń bárin siz utıp aldıńız-aw negizi. Gúrishik bar ma negizi? Gúrishigi bar. Al, kelesi suraq, ármen qaray jalǵastıramız. Barlıq qonaqlar LED ekranǵa qaraytın bolamız. Házir ekranǵa súwret shıǵadı, sol súwretke qarap. Bul qaysı ánshi bolıwı múmkin? Kimge uqsaydı? Kim bul? Bul kim eken? Tak, Ratlana apa. Tak, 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 oyanamız, waqıt kóp. Apa, ornınan turamız. Bayan apa ma? Kim edi? Dina apa ma? Bul qaysı ánshi? Garantiya ma? Iya. Qaydan bildińiz? Túri uqsap tur ǵoy. Túri uqsap tur dep qoyadı. Al, suraqtı ashayıq. Bul qaysı ánshi eken, aǵayin? Bul kim? Bul? Tóreǵaliy Tóreǵaliy, xoshametlep qoyamız, qımbatlı aǵayinler. Al, keler suraq. Bul qaysı ánshige uqsaydı? Qol kóteremiz, tak. Maqsat degen meniń kókem. Taraz. Kóz ba? Al, suraqtı ashayıq, bul Qayrat Nurtas dep qoyadı kókem. Al, bul kim eken, aǵayinler? Bul Qayrat Nurtas, xoshametlep qoyamız. Taraz qonaqları, Maqsat kóke. Bul sizge toydan tobıqtay sıylıq. Alıńız. Al, keler suraq, úshinshi suraq. Bul qaysı ánshi? Balası keshe qudalıqqa bardı. Bul da ánshi Semeydiń azamatı. Tak, Aqtawǵa quda boldı jaqında. Al, bul qaysı ánshige uqsaydı? Oy, apa, ornınan turamız. Kim dedińiz? Sáken Mayǵaziev pa? Garantiya ma? Garantiya? Qaydan bildińiz? A, solay ma? Xoshametlep qoyamız, aǵayin. Bul kim eken? Bul Sáken Mayǵaziev dep qoyadı. Xoshametlep qoyamız, Bozaq tobınıń ánshisi, jeztańlay ánshi Sáken Mayǵaziev, xoshamet, aǵayin. Klasslaslar, kesh qutlı bolsın. Bul ánshiniń atı, familiyası, tuwǵan jeri, alǵashqı áni, qay toptıń ánshisi, ustazı kim? Bes suraqqa juwap beremiz. Bes suraqqa. Bes suraqqa juwap beremiz. Bul ánshiniń atı, familiyası, ustazı kim, alǵashqı áni, qay toptıń ánshisi? Besbaev, ustazı Aldıbek Qorazbaev. Tuwǵan jeri? Taraz qalası. Alǵashqı áni? Boztorǵay. Qay toptıń ánshisi? Mozart tobınıń. Xoshamet, durıs, aǵayinler. Mozart tobınıń ánshisi, qońır dawıs iyesi Miyrambek Besbaev. Ánshi bolıwı múmkin, hesh kim aytpaymız, Tamara apa, tınısh otırayıqshı. Bul qaysı ánshi? Bul qaysı ánshi? Hesh. Biledi. Bul qaysı ánshi? Qoyaq, apa. Bul qaysı, qaraqalpaqtan qoyayın ba? Jaqsı, jaqsı, jaqsı. Qaraqalpaqtan qoyamız. Bul qaysı ánshi, apa? Bilmeymen. Bul kisi ári tamada, ári ánshi. Bilmedim. Ruwı Shómekey boladı. Ernur Aydar. Eki, kóke, otırıńız. Bul kim? Kim bul Bolat degen? Mınaw men ba ne? Uqsay ma? Suraqtı ashayıq, bul kim eken, aǵayin? Bul kim? Joq, suraqtı ashayıq. Bul kim eken, aǵayin? Al, suraqtı ashamız, Alyosh, bul? Men eken ǵoy, qaraqalpaqta bolsın dedi ǵoy, boldı, apa, наконец. Xoshametlep qoyayıq, bul men eken. 500 adam men restoran. Ay, raxmet, aǵayin. Al, общий barlıqlarıńızǵa bir suraq qoyayın. Apa, ornınan turamız. Sizge suraq. Sózdiń bir buwını qustıń atı, bir buwını tústiń atı. Qalaǵan bir qus pen qalaǵan bir svetti qossań, bir musılman ult kelip shıǵadı. Ol qanday ult? Waqıt ketti. Sózdiń bir buwını qustıń atı, sózdiń bir buwını tústiń atı. Bul qanday ult bolıwı múmkin? Qaraqalpaq. Otır, eki. Jeńeshe. Qazaq, garantiya ma? Qaz degen qustıń atı, qus, aq degen tús. Qazaq degen sóz. Qaz qus, aq tús. Xoshamet, aǵayin, qazaq degen sóz. Tuwmaǵanda neter em, bul jalǵannan baxıt tappay óter em. Jeldey júyrik jılqımday jalǵanda, alaman. Xoshamet qayda, qayda? Qazaq bolıp tuwmaǵanda neter em, ókinishten órtener em, óter em. Qásiyetli domba. Bárekella, aǵayin, keremettey ádemi aq tileklerimizdi ármen qaray jalǵastıratın bolamız. Ortamızǵa osı keshimizge at salısqan Elewbaeva Oral apamızdı, Ábdirova Taljan apamızdı, Tıranova Gúlnara apamızdı, taǵı da Musakulova Sapargúl apa, Qudaybergenova Klara apa, Aldashova Jumagúl apamızdı ortamızǵa biy beretin ásem áwen men Asabanıń altın ordasına qarsı alayıq, aǵayin. Al, kelińizler! Jumagúl apa, oynaydı! Al, kelińizler, qaysımızdıń jolımız úlken, sol kisiden bastaǵan jón kórip otırmız ǵoy. Oral apa, siz ba bastaǵan? Klasımızdıń kapitan komandasısız ǵoy, endi kórinip tur ǵoy. Tilek ózińizden bolsın, aǵayin, qulaq túreyik, nazar urayıq, tileklerimizdi ármen qaray jalǵastırayıq. Qımbatlı, qádirli klastaslarım, minekey, osı kúndi jaqsı ótkersek, sizler menen diydarlassaq dep sonsha kútip, minekey, sol kúnimiz hám búgin keldi, minekey, bayram menen aralas. Elimizde úlken bayram, Ayt bayramı qutlı bolsın. Búgingi 50 jıllıq кездесу keshemiz, bayramı da úlken, 50 jıl degen úlken jańa deydi. Mine, 50 jıllıq merekemiz de qutlı bolsın. Mine, 50 jılda kóp nárselerge eristińder, úlken uya boldıńlar, ul-qız ósirdińder. Mine, endi jaǵında solardıń bir mirátı, solardıń xızmetin sizlerge nesip etsin. Awırmańdar. Men senlerge tileytinim birinshi sol densawlıq, tereń baylıq, minekey. Bári de aman júrińder, saw júrińder. Mine, búgin 50 jıllıq merekemizdi belgilep alsaq, belgilep atırsaq, endi bul dawamıy bolsın, 55 jıllıǵımızda 60 jıllıǵımızdı belgilew nesip etsin. Bir-birimizdi kórip, bir-birimizge quwanısıp, qatnasıp júriw nesip etsin endigi jaǵında. Aman bolayıq, saw bolayıq. Jaqsı tilektiń bárin senlerge tileymen. Búgingi quwanıshımız úlken quwanısh bolsın bárimizge. Қымбатты достарым, құрдастарым, қыздар, жігіттер, мінекей, көптен күткен, армандаған, бүгін армандарыңа жетіп отырсыңдар. Сол бәріңізге денсаулық тілеймін. Сол бақытты болыңдар. Бүгінгі күн енді менің сөзім жоқ басқа айтатын. Қуаныштан толқып, қуаныштымын, бақыттымын десем болады. Сол бақытты күндер ортамыз азаймасын. Осылай ойнап күліп, бір-біріміздің жақсы күндерімізде сол күндердің куәсі бола берейік. Басқа арманым жоқ. Бақыт тілеймін бәріне. Al, mına 58 qız-jigitleri, qızlar, kelinler, kúyewler, búgingi mına 50 jılında bas qosıp otırǵanımız qutlı bolsın bárimizge. Usı 50 jıllıqta mına ayt merekesi birge kelip jatır. Bul da bizdiń bir jaqsılıqlarımızdıń belgisi shıǵar. Usı ayt miyramında dasturxan jasalıp atırǵanına. Iya, bárińe de jaqsı tilek tileymen. Usı merekeni basqarıp otırǵanına Oralǵa, Gúlnaraǵa, Taljanǵa raxmetimdi aytamın kópten-kóp, iya. Densawlıqlarıń mıqtı bolsın, abırayıń asıp, nesibeń tasıp, tek shalqıp, oynap, kúlip júrgen kúnlerińniń gúwası bolayıq. Mına klasslaslarıma tileytinim, mına 50 jılda jıynalıp atırmız ǵoy, iya, bárimiz de atamız, bárimiz de ájemiz. Nemerelerimiz bar. Endigi jaǵında nemereden shópshekke jetip, solardıń qızıqların bárimiz teńdey kórip, áytewir jaqsılıqta gezlesip, qudalıqta gezlesip, usı balalardıń merekesine bir-birimizge shaqırǵaylı bolayıq, alıs bolayıq, jaqın bolayıq, soǵan bárimiz de gúwa bolayıq. Densawlıqlarımız mıqtı bolsın, awızbirshiliklerimiz kúshli bolsın. Iya, WhatsAppqa jaqsılap shıǵıp turıń, sonı aytayın. Iya, qalıp qoymańlar, úndemey qalmańlar. Iya. Húrmetli klasslas doslarım, qızlar, jigitler, mine, kópten kútken eń quwanıshlı kúnimiz búgin, mine, jetip keldi. Kópten ańsap, qanday bolar eken dep saǵınıp, bárimiz de kútip edik. Mine, odan da qattı quwanıp, tolqıp turmın. Mine, 50 jılda 50 jasqa jasarıp ketkendey bolıp turmın búgin de, bárimiz de, bári mektep pitkergendey bolıp. Iya, kiyimniń jańası jaqsı, dostıń eskisi jaqsı deydi ǵo. Eski doslarım, báriń de aman bolıńlar, denlerińiz saw bolsın, ómirlerińiz uzaq bolsın. Ósirip atırǵan mına ul-qızlarıńızdıń qızıǵın, ráhátin jubaylarıńız benen teń kórińler. Awırmańlar, mına ballarıńız Qudayım miyrimli, aqıllı, baxıtlı, taxtlı bolsın. Mine, búgin oylaǵanımnan da zıyada boldı dep oylap otırman. Mına balama raxmet aytamın, kewlimnen zıyat shıǵıp atırsın. Sen de bizlerdiń jasımızǵa, mına yubileyimizge seni de jetkersin, jumıslı bolsın. El xızmetinde bola bergeysin, Qudayım. Sharshama, awırma, ónim óskeysin, ullı bolǵaysın. Bárińe de jaqsı kúnde gezlesiw nesip etsin. Bárińdi jaqsı kóremen. Jaqsı kóremiz. Al, húrmetli doslarım, sınıptaslarım, kúyew baldar, qızlar, kelinler, barlıqlarımız búgin bas qosılıp otırǵanımızǵa, minekey, quwanıshlımız óte. Balalıq shaqqa qaytadan barıp keldik. 10 jıl bir mektepte oqıdıq. Bárimizdiń kóz aldımızǵa kelip atır. Mine, osınday bas qosıwlar kóbeye bersin. Kelgenlerińizge raxmet. Osını qansha waqıttan beri bizler sonı tınıp-tınshımay háreket ettik. Endi osılay kele ǵoysın, bári bas qosayıq dep. Áne, tek toyda kórise bereyik. Denlerimiz saw bolsın. Úyde áje bolıp otırmız ǵoy, nemereler kóp bolsın, nemereden shóbere kóreyik. Bárimiz bas qosıp, áytewir, toy bolsa, qalmay bara bereyik, aralasa bereyik. Alla taalam bizlerge jas bersin, densawlıq bersin, abıroy bersin. Sosın mına ortada júgirip júrgen inimiz Polatqa kóp-kóp raxmet. Deniń saw bolsın, bizlerdiń jolımızdı bersin. Mına Aray qızımızǵa da kóp-kóp raxmet. Ánshi Arayka. Aray, Aray, berge. Ey, janım. Ay, men подарогım bar edi meniń Arayǵa. Ay, ákel, ákel. Orındap bergen Aday kúyi, basqa kúyler, bıyıl bitirip atır, ya? Solay ma? Diplom alıp ketedi. Diplom qutlı bolsın. Iya, papańday bolıp, papań jolın berip, aman-esen júre ber. Ul-qızlarıń kóp bolsın. Aray, mine, Abayka. Al endi, doslarım, bas qosıp turayıq, alıstamın demeńler, gruppaǵa shıǵıp turıńlar. Qımbatlı sınıptaslarım, sol birinshiden densawlıq tileymen senlerge, sol denleriń saw bolsın, otbasılarıń aman bolsın, sol jumıs islep atqan kempirlerge jumıslarıńız tabıslı bolsın. Sol aman, endi jumısta barlar bar ǵoy endi. Kempir emes. Kempir bolmay ne boldı da, 70-ke keldim de. Usı mına ańsaǵan, ármandaǵanımız, mektep pitirgenimizge 50 jıl bolǵan eken, sonı toylap atırmız, toyımız toyǵa ulasa bersin. Keleshekte taǵı da ushırasıp, osınday toylarda ushırasıp júre bereyik. Bárshelerińizge juǵıstı bolsın. Mına júgirip júrgen qızlar, jigitlerge raxmet. Mına súwretke de túsirip atırǵan jigitlerge de, bárshelerińizge bizlerdey juǵıstı bolsın. Áwmiyin, raxmet. Ha, bárekella, aǵayin. Boyımda bar sezim menen ayala asılıńdı ana degen. Anaday bolsın bizge kimler alań, barıp qayt, bir quwansın úydegi anań. Bul ómirde shın baxıtlı bola almaydı anasın húrmetlemey júrgen adam. Analar biyik-biyik tórdesińder, qızıqtı, shırıqtı da kórgeysińder. Aq jawlıqta analarım aman bolsa, ále talay besik terbeysińder. Áyel dedi, payǵambar shıqpaǵan men, payǵambarımdı tuwıp bergen sendersińder dep, osındaǵı barsha analarımızǵa qattıraq, qattıraq qol soǵıp xoshametlep qoyayıq, qımbatlı aǵayin. Bayaǵıda bir qart atamız óliniń júrip baratırıp, "Ey, Alla taala, maǵan kishkene ómir bershi, men azǵana jasayın, artımda kóplegen baylıǵım qaldı", depti. Sonda qansha ómir soraysań dese, "Dúnyada qansha japıraq bar, sonıń menen teń ómir sorayman", depti. "Joq, ol bolmaydı", depti. "Dúnyada qansha butaq bar, sonıń menen teń ómir sorayman", depti. "Joq, ol da bolmaydı", depti. "Onda maǵan qansha ómir sıylaysań?" dese, "Ey, qart shal, tiri gezinde qansha dosıń boldı, sonı sana, men saǵan sonsha ómir sıylayman", degen. Doslıq máńgi bolsın. Aqquwdı atpaytın, dosın satpaytın, dos bolsań berk bol, dosıńa serik bol. Doslıq máńgi bolsın, aǵayinler. Ayqay-shuw qayda, xoshamet, húrmet, aǵayinler. Ortaǵa keleyik, aǵayinler, húrmetli doslar. Kelińizler. Sendersińder meniń nurlarım, sendersińder jasıl nurlarım, janımdaǵı asıl doslarım. Mınaw jarqın ómirde naq túsirdey ómirge bir júreyik, doslarım meniń. Shıdaw kerek ómirde awırǵa da, jeńilge, meniń jarqın asıl doslarım. Shırqanadı búgin aspanım, sendersińder jırım, dástanım. Alasarmay júrsem bolǵanı, Alatawda biyik. Jeńgeylerge sán kerek, osısı menen men de dem alayın. Shaytanǵa da jan kerek deydi ǵoy. Asabanıń telefon nomerin jazıp qoyıń da, 99 891 300, Ullı júz, Orta júz, Kishi júz. Búgingi keshtiń asabası Shómekeydiń balası Polatbek tuwısqanınıń keldi dep, qattıraq, qattıraq qol soǵıp xoshametlep qoyayıq, qımbatlı aǵayin, osındaǵı. Al, tileklerdi, qúrmetlerdi barlıqlarımız bileymiz, aǵayinler. Qırǵızdıń áni Muńayma, Nurbiybiniń ánine bileymiz, aǵayinler. Al, kettik, qánekey. Barsha tileklerdiń qúrmetlerine. Al. Mine, búgin bizler klaslaslarımız benen 50 jıllıq ushırasıwdı ótkerip atırmız. Búgingi кездесуіміз өте қуанышты болып өтіп жатыр. Мен мынау ұйымдастырған Орал деген кластасым, мұндағы Таужан деген кластастарыма мың алғыс жолдаймын. Барлық кластастарыма денсаулық, зор байлық тілеймін. Отбасына бақыт, құт-береке, барлық жақсылықты тілеймін. Мен сендерді жақсы көремін. Бүгінгі кездесу өте күшті болды. Мен сендерді жақсы көремін, жақсы адамдарым. Жақсы адамдарым кем емессіңдер, патшаның бәрін жеңіңдер. Қымбатты әзиз кластастарым, мінекей, бүгінгі кездесу күндеріне, мінекей, көптен күткен, жақсы күндер, мінекей, келгеніңізге алыстан көп-көп алғысымды айтқым келеді. Бүгінгі күніміз сондай жақсы өтіп жатыпты, бір-бірімізді көріп, қайта еске алып жатыпты. Сондай қатты сағынып қалыппын, сағынышымды баса алмай. Бәріміз жиналып, қоштасқымыз келіп, бәрімізді құттықтаймын 50 жылдық мерекемізбенен. Және міне, Дәулетке қоса келеді, қуанышты мендей. Айт байрамы да қоса келіп жатыпты біздің мерекемізге. Айт байрамы Shańaraǵımızda jaqsı kúnler kóp bolsın. Awır, sanlı densawlıq bárimizge de. Úyińizde sol baxıtlı, jaqsı kúnlerimiz, qızlarımızdıń jaqsı kúnlerimizde quwanıshlı bolıp júriwimizdi aman bolarız, Alla. Búgingi mına kúnimiz, minekey, jaqsı ótti. Mektepti pitkergenimizge 50 jıl. Al, bılayınsha eseptesek, oqıǵanımız benen eseptesek, 60 jıl boladı. Barlıǵımız mına dım jaqsı ótti, barlıǵı quwanıshlı, awızbirshilikte ótkerdi. Qudayım sol ózlerimizge, bir-birewimizge tileklerimizdi bildirip, jaqsı tileklerdi ayttıq. Qudayım sol tileklerimiz barlıǵı qabıl bolsın. Qudayım endi aldımızda kiyatırǵan jáne 10 jıllıq, 70 jıllıǵımızǵa Qudayım usı kórisiw násip etsin barlıǵımızǵa. Úylerimizde amanshılıq, densawlıq, awızbirshilik bolsın. Qudayım sol ul-qızlarıńız aman bolsın, jarmaqlarıńız kóp bolsın. Qudayım sol awızbirshilikte, Qudayım baxıtlı jasańlar barlıǵıńız. Búgingi mına 50 jıllıqqa bas qosıp otırǵan ekenbiz. Sınıptaslarımızdı oydan, qırdan, barlıǵın jıyın alıp, Alla taalanıń mına búgin tuwıp otır, násip etip, barlıqlarımız, otbasılarımız benen birlikte, amanlıqta, endigi 70 jıllıǵımızdı da násip etkey Alla taala ómir berse, barlıqlarımızǵa, janұyalarımızǵa baxıt bersin. Bizlerdiń usınday niyetlerimizdi endigi qatarımızda ballarımızǵa buyırsın Alla taala. Sonday 50 jıllıq ájesi sıyaqlı 70 jıllıqta toylarǵa násip etkey Alla taala. Búgingi merekemiz óte jaqsı ótti búgin. Bir-birimizdi saǵınısh penen, endigi keletuǵın keyin Alla taala násip etkey, saǵınısh penen kezdestik. Qattıraq sóyle, qattıraq. Bir adamdı kórmegen taslarımdı kórip, qattı quwanıp otırǵan jayımız bar. Usı barlıqlarına klastaslarımnıń amanlıq, sawlıq tileymen, densawlıqların tileymen. Bala-shaǵasınıń baxıtların kórip, sonıń xabarlasıp, ushırasıp, barlıǵına densawlıq tileymen. Usını shólkemlestirip atırǵan Elbay balalarǵa, Abdulla Tajan balalarǵa, klastaslarıma kóp-kóp raxmet aytaman. Jáne sizlerge de kóp-kóp. Mınaw dalaǵa ketetin jol ma? Ne ol? Usı mereke. Ana keldi ǵoy. Bilmeymen. Boldı ma? Ya, endi mına barlıqlarıńızǵa, mına sizlerge usınday mereke keshti uyımlastırǵan ushın endi ózimizdiń sınıptaslarımız Oybayǵa, Gúlnaraǵa, Tajanǵa raxmet. Ári mına búgingi bizlerdi húrmetlegen, mına túsirip videoların jasap atır. Alla taala solardıń jasın bersin. Bizdiń alıp barǵan mınaǵı balamızdıń, qızdıń otbasına bereke bolsın, ırısqı-nesiybeli bolsın. Bizlerdiń usınday toylap atqan jasımızdı olarǵa da buyırtsın Alla taala. Bárimizge amanshılıq, aman, endigi 70 jılǵa Alla buyırtsa, jas Salamatsızlar ma, húrmetli aǵayinler, tuwısqanlar, apalar, aǵalar, qarındaslar, iniler. Mınaw endi 50 jıllıq merekemizdiń 10 klass pitkerdik. Góneqaladaǵı, Nókis Góneqaladaǵı, Nókistiń Góneqalasında Berdaq mektebinde. Endi mına ul-qızlar menen 50 jıllıqtı belgilep atırmız. Bizler negizi 60 jıl birge júrdik ózi. 60 jıl boldı degeni ǵoy. Mına nege? Oqıp bitirgenimizge 60 jıl boldı. Al endi osınday bárimizdi osınday nege jetkerip quwanıshtaǵı. Mine, bayaǵı kishkene jas waqtımızda kórgenlerimiz bar, ishinde kórmegenlerimiz bar. Túrlerimiz ózgerip, qartayıp turǵanımız qızıq. Soǵan endi minekey búgin quwanıshtı mına neni, merekemizdi ótkerdi. Sonday quwanıshtı Alla taala qalawına dayım osınday quwanıshlarǵa jetkere bersin bárimizdi. Sol tileytin, xalqımız tınısh bolsın, nanımız toq bolsın, kreditimiz az bolsın. Bul.